ngarang aina taibung miyoibagi yum tara hena changbabu chana thangnaba amatta phangde haiba TV ama puraklibase tharaga yengi kadaidabu thai jano o le Punying bining bisingna mangang pardagda changbiduna miyeng tabiyo description dasu link hapcharamge matek oirame pukchisu lambada sigadore umangi sa singsu aina chabada laisilaktre hayengdi chattuna chinjak thidaba yade tamcha phone tawraklani Haima haringaida tamchadi phone tawrakli nuja nangbu sakhenbi pakhang oiba aigi thamoida natana aina phaidokpada ngairiba thidumdrifau he huran khibi nungsibi nangbu uraktaba kumja masing ngasiga tharaga numit yamdana humni di suredo karino pukalambasida tahida wayamna tarisibo tayongcha ngasidi saga amata phangdre hayeng unabada kaino chaba yaba khara thanamu nungsibi nanginibu khairabadi chaningbata hayu apambata khallu hayeng kawba numiti pakhang oiba aihakna nungsibi nangbu khaurang ngaijaramge ku wahai singsi tabada nakongase I tarihe pukkalamambado loina phakre nungsibanagi mayaise onthokna kankhredako hantakta laisa phajarakpani ingaw ngawna hais kanade hayeng tamchana ngawnaba losanga tairukige khongase chekhairabani laisabi khumu thokpi haibado oirabani ba ise Hi inai achan basa wa asi mana manin naiba yaba nattine mina hek khangkibada ningthau aigi mingchat thiga dawribani aina hek pokchaba icha oirabasu angang asi nupi nine hayeng chawruga nupi mana karibu tawgadawribano panganune noibo aina nakhoigi apamba sana lupa kayano pigani mamana gyan laktringaida chalu angang asi umangda puduna hatu uru Lining thau aigi ichadi ichado ayam uninge kadomda puthokpigrabage ichagi mingse kari thonsi haino Yengu ai wa haige ai khoigi laibakta asum thoona tambanani angangdo laikidre ha nate madu oiba yaruye ai ichapa me lining thau aigi chapiyo aigi chapiyo Hi tabro nangbo hagolose gen tabro ima maibi Maru asuk nungsikraba angang asibu matau kamdauna ikusina hatkadawribano Adune maru kanagumbadi mamitta icha amatta ujage haibafau phangdaba yauribani adubu ningthaugi yathangdi hiktokpa yaroi Aikhoina yokke hairabasu ining thongna khanglakpada chairak soidana phangani Phare angangse mafamsida thanamlasi kanagumba misak amana thengnarabadi yokcharasani sasu amatta swaida leiba ude ada hekta thanamlasi Samse semjinge keduna leirage horen tamchana ngaunaba
Hello, Tamcha, Labo, I Lure, Tamcha Ngairamo, Lakcherege. Yarida, she already Pazere. Lakpakea, Quirege Tamcha, Hema, Hay Singse, Agiro, Us, ID, take the Lauriba, Sa Amoina, Chaningigo. Nangonda Aina, Lagnabanida, Adu Harakani Kangdana, Aina, Nangna Sanaba, Sadumse, Purakpani. Aya, Nungsie, Tamzase, Adusu, Tamoy the Kakta, Ashing with the D, Yam Namti, Iruzaktaba Male, Sagangmanamse, O get away. Ush, Iruzadaba High with the D, Sagangmanam Pow with the D, Pangano Nangbo, Masana Namjabane, Aina Nateva. Hoyarese, Chaba Yabasu Sare, Nungshiva, Nushidaba Manamsu, Loinaname, Nupi ID, Tang the Hanjin Beare. Chatlagico, Tamcha Puksutale, Nungai to move by Yarani, he, see Mangaidana, Iwali Jabagi, Nungai Bahibado. Kai Sidi, Aibuki do not, Jane Crena. Kari sabu chagina lumlam libano. Aina pukalam labadi nangsu tanaduna farga sabayavani. Nadao yainang. Aitangaire, dause, tibotanelise. Puk lamling dana, sadila dana, tumi pok pyro, imang sida. Puk talaba matam sidana, kai de no, sameama, tolakaneba. Hais, kadom dano. Kari sagi makono, puka talakan sida, saki droibo. Kaisina, Chadwigi Tawisi, Masigi Sasi, Oiramlani. Sidi, Taibong Minina, Angang Apipasi Matanda, Tanam Libasibu, Aigisinja, Oiro Hari Male, Hecta, Chatok Lage. Haima, Aina Pambadagi, Angang Se, Kapato Krini. Kaya da nushiribano. Asung nushiba angang asibu ay charadrene. Chararoy. Angang si ay yumda pudana chatlage. Kaido birage, ngarang hanbiraktrabadi, ining thogi, kari aruba, tabak leirabage. Karino, mayom ama pubirak libaduna. Wa si mi tahan bayaba natine. Angang singdi kadom da laikre. Haujikta pabung halaktriba kaigino. Chak lame hairam laga thangnabagi iche hoida chatkibani. Angang singa lairamgani. Adubu mi tahan bayada bahai sibu kaino. Ining thogi ngarang se macha nupi ama phangjabani adubu nupina kaiduruni yokpa ngamloi haina hatoknaba akhoi omangda tharibani madugi damak pirakpa seni aina mayom ama puraklibasi karino moi mapana haibiriba wasibo nupi akhoi sibu asuk hanthana khanbiriba karino nupi akhoi yaudana malem ama karamna semgadoribano kanagumba kharana Mamita macha amatabu uzarabadi haina kayada wazariba. Ngaiko, moi mapagi khut mangna angang adubu halamro. Nate, angang adu halamde. Angang adubu nungsi haiduna aikoina di kaiduruni. Sakti leiba makoina haiba inma tabani. Angang adu aikoina sa changwaidaba umangi mafam amada huntoklamlabani. Aikoishu nungaibadi nattene mama. Angang adubu kanagumana thengnarabadi yokcharasani. Pabung, kaigi ngarang halaktrino. Pabung lakpa ngaibada ngarang thenglafau mangonda mamaga changa akhoi ahum thabangi manganda sanariba yamna nungaiba janingo. Pabung shoren sanase
Ko sanasiyaba. Hoi, chak hana chatholagane icha singna pindri fau sanaraga loiri. Lao, chak chathoasi. Ibe manangbu kapkanu kaidaurage. Mabukpudi lamlammanine. Hingchabi aina taibang angang nangbu yoke khalubase. Aise lalaba janida. Chathok agesu nungsi mandana chaba ngamdre. Kanadi. Yumlakta chatlaga sanbi makhom thokpa ama natte. Thokpi ama yengubana phani. Ibe ma nang leiramuko ima hais. Ai nauji haikibadubu ima ba. As ikai jakreda. Hera kaigi gai dono da ibe ma icha ki puk pithak na ba ima sanbi amata yong kige icha le ramuko maru kokchao ngasai do aiga hana khangnarambi phadi phajadana phajaba yam sajabi ngapai manbi thamche to magi nupaga anganga chatkibai wani da angang dusu anthong na thikre Marup tumna angang do khada mui marup kumna su thibo Hera marup sampha wa liwa chumna ngang na sida marup kido angang du thi haribra ai thi haribra phajana di sidare nangna kayam phajaradana is tawja sari seung masak singsiga phajaba su amatta yaudena thi haibaga su yaningdri chathok lage su thimalline Tenge icha kamla lani sanbi dubu o ada sangkol amadi leire sanbi su leire icha mabu thalani hekta pharaga pukhage Hingchabi du laktringai da angang se hekta chiaga hatok lagi Is he lin muthi kadino nangna angang aduda chikki gasu tawjaba sai amukasu is leiramu nang khangani mache setlaga hat o ichadi ima halakpa ngaiboda war boire nong sisu tarakadroba maline tawribase Nungsibi nangna tawrisibu karino nangna adumna tawraga tamcha nungairamgani khanbro taibang angang adubu nangna karamna yokkadawribano ai nangbu kainaba gamloye hi hu Tamcha ai khanba yabasu khalli angang adubu aina icha sangna yoklagi haina chapyungna lepkhre tamcha aibu ngakpiyu Aishu tamchabu nusidabani nati ahing khuding natondagi pi tarakanu haiba yadana kapcharibani Madu phana oiduna su aina nangbu laugani angang adubu aikhoinina yokse ngasi haiba numisidai sahing amata chararoise taibong miyoiba makhoigumna aikhoisu charasi chinjak hongnasi Chingda shat pi ingele chinnadana ken khiba ho kalak i de Aina kenge
ꯀꯦꯟꯗꯦꯗꯣ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯍꯨꯝꯕꯒꯤ ꯍꯣ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯗꯦ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ ꯂꯩꯈꯣꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒꯤ ꯍꯣ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯍꯣ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯀꯦꯟꯕꯅꯤ ꯗꯦ ꯑꯥꯏ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯥꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯊꯟꯇ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯟꯒꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯎꯃꯪꯒ ꯑꯣꯏꯔꯦ 이비에마 낭부 이비에마 낭부 까나노 ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯍꯥ ꯈꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯣꯛꯍꯜꯂꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯔꯥ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯎꯃꯪꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯣ ꯏꯆꯟꯒꯤ ꯃꯤꯡꯅ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕ Hiyainu ꯀꯧꯋꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯂꯦꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯨꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯏꯇꯥꯎꯅꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯄꯛꯆꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯄꯛꯆꯗꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯄꯒꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯈꯩ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯕꯅꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯐꯖꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯍꯟꯗꯦꯅꯦ ꯐꯖꯕ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯅꯪꯅꯒ ꯂꯥꯡꯖꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒ ꯁꯥꯗꯨꯝ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯥꯏꯅꯒ ꯀꯦꯖꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤꯗ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯐꯥꯔꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯀꯥꯏꯗ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯍꯜꯂꯛꯑꯦ ꯇꯨ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯤ ꯄꯥꯠ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒꯅ ꯂꯩꯁꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯎꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯏꯁꯩ ꯁꯛꯎꯔꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯡꯕꯁꯤꯃ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯍꯪꯈꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯪꯖꯔꯣ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ
Mama, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯥꯖꯈꯤꯕꯅ ꯐꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯌꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯅꯕ ꯅꯈꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯨ. ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯣ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ? ꯐꯅ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ. ꯑꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯑꯁꯣꯝꯒꯤ ꯎꯃꯪꯒꯤ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯅꯕ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯁꯦ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ, ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯒꯦꯗꯀꯣ. ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯃꯟꯗꯦ. ꯌꯥꯔꯁꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯤ. ꯃꯃꯥ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ. ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯑꯣ, ꯍꯥꯏꯗꯦ. ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯒ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯈꯪꯅꯔꯝꯕ ꯃꯌꯥ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯍꯦꯔꯣꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯑꯕ ꯍꯥꯏ ꯋꯥꯅꯦ. ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯣꯗ, ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ. ꯍꯅꯨꯊꯪꯁꯤꯗꯅꯦ ꯐꯨꯅꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯄꯥꯡꯒꯟꯗꯤ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ. ꯄꯥꯕ, ꯏꯃꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯣ? ꯑꯣ, ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥꯗꯧꯅ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯍꯅꯨꯖꯔꯕꯁꯨ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ. ꯑꯁ, ꯄꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥ ꯌꯥꯝ ꯉꯥꯡꯉꯦ. ꯀꯩ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯣꯅ ꯍꯪꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯅꯦ. ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯊꯥꯕ ꯍꯋꯥꯏ ꯊꯔꯥꯛꯇꯣ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯅꯃꯥꯅꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯌꯦꯡꯖꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯃꯄꯥ, ꯅꯪ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯧꯔꯦꯁꯦ. ꯀꯝꯊꯣꯛꯅꯒꯅꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤ. ꯍꯥꯏ, ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯄꯥꯒ ꯆꯥꯖꯗꯦꯀꯣ. ꯅꯪꯒ ꯄꯥꯅꯕꯒ ꯉꯝꯂꯣꯏ. ꯐꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯤꯠꯅ ꯈꯥꯅꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯁꯥꯊꯤꯕꯒꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯅ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ. ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯄꯥꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕ. ꯑꯩ ꯍꯋꯥꯏ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯪꯖꯍꯧꯔꯒꯦ, ꯄꯥꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯐꯨꯅꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟ. ꯊꯣꯏꯕ. ꯍꯥ, ꯍꯣꯏ, ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯋꯦ. ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯪꯕꯨ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯀ ꯆꯠꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒ ꯑꯣꯛꯅꯔꯕ꯭ꯔꯅꯦ? ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯃꯥꯗꯣ ꯐꯖꯩ, ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯩ, ꯆꯤꯡ ꯂꯦꯝꯃꯤ, ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯗꯦ. ꯐꯖꯩ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯍꯦꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩ ꯉꯥꯎꯔꯦ. ꯃꯥꯇ ꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯈꯨꯔꯥ ꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ. ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯁꯤꯗꯤꯕ ꯀꯧꯔꯨꯅꯨꯀꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯜꯂꯤ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯔꯥꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯧꯔꯨꯒꯦꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯅꯨ ꯃꯔꯨꯞꯇꯣ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯦꯂꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯗꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯈꯨꯔꯥꯃꯥꯏꯕꯗꯣ ꯊꯨꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏꯒꯦꯗ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯤ ꯐꯪꯗꯅ ꯈꯛ ꯇꯣꯛꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯍꯤꯒꯣꯛ ꯃꯆꯨ ꯂꯩꯄ ꯏꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯔꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯃꯥꯒꯤꯗꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯒ ꯍꯪꯍꯧꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯦ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝꯒ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯁ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯪꯃꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯍꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯛꯇꯕꯗꯧꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝꯒ ꯁꯣꯜꯂꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯑꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯋꯥꯔꯤꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯑꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯉꯨꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤꯗ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦꯅꯦ ꯅꯃꯥꯅ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯌꯥ ꯍꯤꯒꯠꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯄꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯒ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯄꯥꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯃꯪꯗ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯏꯍꯦ ꯏꯄꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯒꯦꯅꯦ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯁꯤꯅꯦ ꯐꯖꯩ ꯏꯪ ꯇꯞꯄꯤ ꯂꯦꯝꯃꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯒꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯊꯣꯠ ꯅꯧꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯣ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕ ꯏꯆꯦ ꯏꯆꯥꯗꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯣꯛꯅꯔꯦꯗꯅ ꯌꯥꯏ ꯏꯄꯥꯅ ꯌꯥꯏ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯛꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅꯅꯤ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯈꯪꯅꯧ ꯀꯔꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯂꯩꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯗꯣꯔꯛꯎ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯕꯨ ꯄꯥꯝꯂꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯂꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯆꯠꯂꯕꯅꯤꯅ ꯄꯦꯟꯖꯔꯕꯣ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ ꯇꯥ ꯀꯣꯛꯆꯥꯎ ꯏꯆꯥ ꯁꯝꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯝꯐꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯂꯝꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯐꯁꯨ ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯏꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯏꯪꯉꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯝꯃꯦ ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ
Mana haiba yadradi aise hatkani su haye. Ai lawba la'o ima pabung ai yamna ware. Mama, kaidorabagini nangbo? Mang fattabaga mangurabo? Is, kari mangna hojikidudi. Moiba, Hiyainu do, amukta yengusilaw. Ichadi, nungaina tumlibasidi, maku mangni. Lao, tumlurasi. Icha thoibase, onthokna chinglemna phajakredako, lamchat sajana marol ama phajariba. Hayengwai ichada leba nupidudi yamna nungaigadoriba jani. Haha, ini hoina haibasima. Natte nangbu kadaida chatke haribano, umangdagadi chatpa yararoi ko. As, akhoi ima sidiba, aida chachahorage. Ihe, karino me, nang na nachanupa sida haribadubo. Iche, nahanse, umangda lamyengbo ina koirunina chatkibani. Heloi atombi ognaraga halakine me. Haima, heloi ognaraga asumaina gyantana lainagadro. Masine he ngangbasima, nachanupa nane ognaribado heloi atombi nati. Namong nupi waramgani, nang bulay sharakta dongna nasagi wahai kangmande he. Ish, aidi kaiga thengnare karam tawni tawribasidi. Aibu thawai thaba taribra. Ina singsu aswaida leiramu haina thanamle. Ibe manangbu taibang mira natraga khoyum laira nahak lakpadagi kaise chenkrene. Pabung, aidi taibang mini umangsidagini. Ichana ipagi thawaibu kanbire. Nangbu kariming kawi umangsida kana ga leiribano nangi yumna kadai wada. Pabung, aigi mingna Hiyainu kawi. Sidagi khara chalaga yum amakhak leibado aikhoigini. Phare, pabung nongma ichagi nakta lakeko ngasigidi chattaba yadre. Hiyainu kawe ibung. Ima babana aibu halakpa ngairamlani. Ai amu chachakhrage. Karigi aduk yamna magul leibano. Aina asuk khoidajaraba nangse. Thengnahanbagidamak taibong sembiba mapu mahakpusu thakachadaba ngamde. Ita chelasa keigino. Aina nahangi ibungdo aduma uduna magi wakanta khanduna leirisibo. Sirane nungsiba haibado. Mane, nungsiba haibado masini. Hayeng nonganbaga Hiyainugi manakta chattaba yade. Ibungdo amuk lakroidaba jala.
ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯜ ꯑꯩꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯤꯌꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯣ ꯅꯍꯥꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯎꯃꯪꯗꯨꯗ ꯊꯤꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕꯗ ꯀꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯐꯪꯅꯕ ꯊꯤꯔ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯍꯜꯂꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯏꯆꯤꯟꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯂꯕ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨꯔꯥ ꯎꯃꯪꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯈꯤꯒꯗꯕꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯅꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯨꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯂꯩꯃꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯗꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯃꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯞꯁꯦ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯈꯟꯖꯔꯒꯦꯀꯣ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯖꯥꯠꯂꯥ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯁꯦ ꯐꯅꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯇꯗꯅꯕ ꯑꯥꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯣ ꯃꯥꯅꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅꯤ ꯑꯥꯗꯩꯁꯤꯕꯨ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯗꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯤ ꯂꯥꯛꯏꯍꯦ ꯏꯆꯟ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯏꯆꯟꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯒꯦ ꯊꯣꯏꯕ ꯀꯧꯋꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯔꯨ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏꯗ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯕꯅ ꯏꯆꯤꯟ ꯊꯣꯡꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯁꯨ ꯍꯟꯕꯤꯔꯨ ꯊꯣꯏꯕ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥꯁꯤꯅꯦ ꯕꯥꯕꯥ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯜꯗꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯎꯅꯦ ꯏꯃꯧꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯎ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯦ ꯄꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯔꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕꯅ ꯑꯩꯗꯤ
ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯕ ꯁꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯄꯥꯏꯔ ꯏꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯣ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥ ꯖꯩꯂꯥꯁꯥ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯏꯇꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤꯕꯅꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤꯅꯤꯅꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯏꯇꯥ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯁꯛ ꯇꯥꯛꯎꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯉꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯀꯦ ꯏꯆꯟ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯅꯨꯡꯅ ꯁꯨꯖꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯂꯝꯂꯅꯤ ꯀꯧꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯗꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯁꯣꯛꯍꯧꯒꯦ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯅꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯔꯤ ꯊꯥꯗ ꯂꯥꯛꯎꯒꯦ ꯑꯦ ꯃꯤꯅꯤꯅꯦ ꯏꯅꯦꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯧꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯄꯗ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯂꯕꯣꯏꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯅꯦꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯅꯦ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯠꯆꯔꯣ ꯃꯥꯡꯒꯣꯟ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯗꯣ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯉꯨꯔꯁꯤꯔꯅꯦ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯪꯉꯨꯔꯒꯦ ꯅꯨꯄꯥꯅꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯔꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯪꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯅꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯂꯁꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯀꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯕꯒꯦ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯅꯣ ꯌꯧꯗꯣꯔꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯋꯥꯔꯕꯣ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯤꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕꯤꯔꯕꯒꯦ ꯑꯣ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯩꯅ ꯆꯥꯒꯗꯧꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯥꯎꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ
Ima pabung haina kauzarage. Ngasise Hiyainuga aiga thengnasi haina khibane. Maadi leiramdre. Mabu amukta kaukthokpirauba. Nangbu thoiba hariba nupa machaduro Hiyainudi nang lakani haiduna thokhiba kuirena. Panglap lamnadi chattabani. Maana haibudadi nakhoi ani mafam hainei haina. Maadi leiramdre. Ai amukta yengjarukhiye. Ngai ko nupa macha. Ai shu Hiyainubu thagat wahai khara hainingi. Punna hek chatminarasi. Ibung, ta thoibadi kadaino. Mafam sida aikoi kaidogadoribano. Mamsilae. Kaino, nang khangdriba se. Nang se, aigi oigena mafam sida puraklibase. Kamaina tarai thado haino. Adugluna tinaba marup oiraga marupna nusijaraba nupibu nangi oigi khaliba nangonda ai minusi amata bokti. Ai nangbu tugachege. Ai chatke. Mafam sida leiribase aikoi ni tangni. Kanabusu mafam sida laoi. Chiengi khalaklabadi nathwai machado mangani. Ipe manangbu kadai chatliwano. Ichabu udabada mama ayamna wari. Nang lao kaidobage. Imagi Hiyainu. Mama, toklose. Hayeng nongan before yenglasi. Aduga karino haibado khanarasi. Karigino mana asuk laibak thiba mapokta ponglibasibo. Mabu umangsida hundoklaba matamda upaidi leita kaptuna leiramba aida pambada mana haraujabado ai misida uduna leiriye. Kari umangsida hundoklamba haiba. Aina hundoklamba iningthaugi angangdo soidana oigani. Mani Hiyainu iningthaugi machanupini. Phare hayeng fau yenglasi. Aduga kari tauba haibadu yenglasi. Aishu mi thadolaga thihalage. Hiyainu. Thoiba, kaidore, icha kaidore. Mang phatabaga manguraba nangbo. Ima, Hiyainu wana leiba urame. Mado, miina phabiba oiramganiye. Madi yam chamjabane. Aigi pakhum pini aina maana hairambane. Ai Hiyainu yam oninge. Magi pakhum taningi ma. Thoiba, Hiyainu kaishu tawroine. Ma soidana lakaniye. Potharose. Matamse thenge. Hiyainu hariba nupi masase. Aikoina hundoklamba angangda soidana oigani. Iningthoksu masagi aranba khangjarabani. Ai asengba loina hairage. Iningthau, nana ai wafam amatang hangatchage. Hayu ina chanba, kari paulei. Iningthau, ningsing bidibra, chahi kayagi mamagi thokdokto. Inai achanba, madu amuk haudoraklenu. Ai amuk ningsingba pamdre. Aise yamna phattaba misakni ne. Iningthau, nanaibu ngakpigani. Aikoina angang adubu hatkide. Aikoina umangduda huntokcharamani. Nupi macha adu atai kana sunate Hiyainu ni. Karino, inai achan manangna haribadubo. Madubu karamna. Aigi icha hingliba. Asuk kuibase. Icha adubu. Inai achanba. Chalu. Leiba kumjauk thilu. Hiyainu bu fangba misakta mana matum chawna pigani haina lauthu. Icha do. Matu nama fa sok pa yaroi.
ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯤꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯏꯕꯛ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕꯅꯤꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯪꯂꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ 8ꯅꯤ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯟ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯅꯕ. ꯑꯅꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯒ ꯆꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯄꯠꯇꯅ ꯁꯤꯖꯕ ꯇꯥꯕ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯀꯅꯤ. ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯩ ꯁꯣꯛꯂꯣꯏ. ꯍꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯅꯝ ꯀꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ. ꯐꯗꯤ ꯐꯖꯩꯍꯦ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯅꯪꯁꯦ. ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯦ. ꯍꯥꯏ ꯏꯅꯥꯏ ꯑꯆꯥꯟꯕꯁꯥ. ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ꯅꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ. ꯃꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯄꯪꯒꯅꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯨ. ꯑꯩꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯄꯤꯒꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯠꯂꯨ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯎꯃꯪꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎꯔꯣ. ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯊꯦꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯔꯨꯔꯦ. ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯖꯤꯡꯖꯒꯦ. ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨ. ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ. ꯅꯈꯣꯏ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯤꯌꯥꯏꯅꯨꯁꯦ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯃꯔꯨꯞ, ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯥꯖꯕ ꯅꯪꯃꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ. ꯏꯃꯥ, ꯄꯥꯕꯨꯡ. 이베마, 히야이노, 이빠 와하이겠다. 이빠게 아테마 와카나 이짜부 누비니. ꯀꯩꯗꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯥꯈꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ. ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯄꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯅꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯗꯤ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ. ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯟꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯄꯟꯊꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯀꯧꯔꯛꯎ. ꯃꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯦ. ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝꯁꯦ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯛꯁꯦꯜꯂꯛꯎꯀꯣ. ꯄꯟꯊꯧ. ꯃꯔꯨꯞ, ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨꯀꯣ. ꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯀꯥꯎ ꯍꯥꯏꯅꯣ? ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯐꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯁꯤꯀꯣ. ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨꯀꯣ. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯏꯄꯥꯁꯨ ꯈꯪꯏ.
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯐꯪꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯣꯛꯂꯁꯤ Hiyainu, ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯇꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯒ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯏꯖꯠꯇꯤ ꯃꯥꯡꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯩ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯊꯣꯏꯕꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤꯗꯅ ꯍꯥ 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 ꯏꯃꯧꯒ ꯏꯆꯥꯒꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯊꯪ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ